asa marmula-mula maju namang asang giat marmula gabi marmula horas. Boleh mamang disialan ng bibedamang godang mula-mula di bagas sa tikyon bedamang ma godang sobay asaw sobahami raja naliat nalalo. Disialan ng dimedam godang soba di bagas sa tikyon asa marnya tami jalan matangnya kami dapat tuhatainya asa bedamang jo godang liat-liati asa liat panggabian liat perhorasan di pudi-pudian di natoros namion bedamang. sesongon parpea ni tagaringan dunang akatuturuta ka paraduli hitaboran ni hasuto ni naroha di si martaput do bulung marbona sakalan inaroha di si I komarsisiu kan do hita maniu akan uli maniu akan adinga kan pujuran nyari paparan itu ton inaroha nami pada nami
Pada maju gudang si Isukiba asa marsi sukan hami bonani hasuhuton. Ala itu abang boru pasal tampil untuk itu ang.
gi bonani hasuton inaroha ada orang so tuha sahatan perjulma tapa satu burta teh lumobi tuha muka boru jabu boru nama tuan wain pasatame mati ko tuha muka baru asal ko kamu so dia dua cara naik siulah muna bere doh iba bere waduh ada kan mabiyer boru sini dah hiot akamar parari do sudi iso do aku badan toro hato punang mako tikitaw namang boru mau lihat tema punguan habuk ni roga duk paro kami hamu akan raja nami masih susukan masalah doruan nami raja nami alai duk beri kami muse lain nami nang mertukar arion meninggal hon hanguluanon gudang do peho bereng di tengah-tengah tahun nomor sa ilu lumomi masaka kami sianaka ibotona ibeberena hubang ido kami doktor matuamu raja nami aso pang ido kami do godang di kami sabil songona manyuki amaka raja nami dabo do mang songoni ma amak pada nami sesuai do jojo ni ula-ula nami di pertuani lain nami on baik masuk godang amang nabu strukturan nami job bason butima Allah godang soba
Maulati makamang boru. Lot kana boru nami do ka boru nami saluna di siala ng rohamu manik kami kaulaw na. Happy atong tamado ro laho mangulo si hamu. Asang giat di paso-paso tuhat tahamu anak kujuran nyari. Alani pada nami beda mangjo. Godang paso-paso asa rohami laho mangulo siya ka boru nami. Inarohay si tung marutu sape mangulo siya. Maulati makamang boru arang do pesido mo. Oy nama. Molo kasi meron di tangan ano pe makatahita ito nga di bagas sa tekong boru malati ma. Gabi majala horas. Di bagasan ni pande nami. Tinaho may tiyo binay may tu panuhatan. Bain masih tiyo los ape ang mga tuhasahatan. Nuai pehujo kami masuk pai dua nama Ramarangi.